prova la riduzione della coscienza e della mondia vero fa perdere il senso della propria velocità è vero è vero è vero, è falso è vero è vero è vero allora fa perdere il senso della propria velocità è vero è vero è vero è vero è vero è vero